Han mamakta mirial iming shell itop senila sige mai kaidagi. Mayam vikasen bes na ikong no na taram nok sari. Mayang imafam do kudol tam chena bagidamakta. Ya itam bakhairi bawariya sige. Satret ka taramari suba sharu ko puto na laksari. Wariya sikari oirak pakari thorak pakai bado hoksit mayam po na taminaraga kang minarasido. Ngangra narabakoro umahak na nongpok may kaidagi tinggarag lang matam. Shana kodan. Paukta may manggol machi amada pamli. Aduga, laingam na karo may kaida laige haibabo. Makoy tonggala somda napi kaya songsali bado siyem tokli. Mata masida paukta may ning sa sur sang hontok laga wakala makaglakli. Hanway, tamya tel kulda lairingi matamdi. Kaya agi matik nungay ba na? Miyoy ba'y ko'y ipunsise. Awa nungay ita na taling. Kuba ko nam ni hay ba do? Tasiyang na chumli ko. Ngiyom sida layribe. Mayon biyo sige. Mawang mataw siso. Hay siyo hay ba ni? Iyeng ba sisong ngam silak ka ba magom ay siyo pawri. Mayang siri yanggang lata na saga ni takasu ikang kang buudi. Kulak biya sidi macano biya bisana siga kaya doon ngay nalay. Mayo biya sina wakal sinungsuk ng jana na masama tanda to nga nalay siya na bagita magdukot na dyan. Mabungoy riwalay ngam sinaso panakan na di saba bagilikul na duli na bahay na di hay sa kiwat. Ado si kang kangay yaki rito. Amay batolay na su khairamli ay na su madumagpamdi. Ado matang tanja sida. Macam nabi sige yang laga lain ambo. Saba bagi kungul liba tawa sina karida bo kairu kadori bano. Masih mak ayah khairap lain ngim famda hagdok lagi yengki. Pai pati adana ya adana tau naraga lairingai nausari bini pi masa sige punsi se kamu thakda sumakken ki batari. Masana maranai mapunsi sikim na bokon najarak batari. Shumna kali paukta maido. Mata masida nakala marom na kamdauri. Larang mamadi maliado makoy su yok sila kadoraman. Makoy lap na lako dagi uri. Sana ako na ngantoy na lairi bato. Larangam na malia. Ada uri ba kulsini sana kul haydan hayri basi. Kulsida hay koy na nungay na laigi haydan na bulak liban. Pwedeng tayo sinaga marwala mayaman ni. Nang buo ang nga duso, pura galak libat buwad ribarane. Kang di kangudi, mafamado maklali hay naga, sana kulasi. Mikukara, hausin kibaga, yaw silak libasini. Maliyado din asay, makoy usawrin kaya kialala lang thora kiba mafamado dagi, masado kauktaksado na kiboy ilak libani. Mapuroy pa na hayri bawado tabada aki bapum na maghantok ibagum tawi sanako nagsilak li tabada. Ipa, hay siyo hay ba ni? Isa siyo ningkok tawi yari ba makay sanako sin nagsalawrasi. Kanana kang manigit ang bangamti. Ay ko'y nateng nakiba po siya kadumasyo karino hay na siyo kang mga manati. Heran ni Pia. Adugi bo nahang na adugyam na matas hari ba dugo. Madugi siya rupo di siya. Lao, sasilo. Mang taro. Masidagi sanakul ubasi, masita balambisi, sumtring ni hek lamhang sida pau na chalasi. Mafamasida di kaya toy na sumagi mafamdi loy silak labani. Karisu taura roida. Asyum na makoy ni maktulakli. Laingam su mahak tongga alado singtok payaba singtok luraga makut tayor pak na mapayri hayaga changay. Yupak tu machi amada thamkri. Pau thamay na mangdan laiba tu gi manakta sangselaga mahang na suhangli. Mama pau thamay. Mama na kari wakan nung nangba lagi bagi. Namakta haibiyo to. Pau thamay kay su laiti na kum. Puk lau na wa makha taram da hawat kraga thongga la sum da pau thamay makut tungguna na pullaga thokre hakaw. Laingam su thoy na khaluba tawda mena khada muk changlaga. Sing lairiba singa do khai thaba hokira. Nakala marom na kamdauri sapab. Ma singdo lairiba tutagi khara khajik lapuk naba. Hot naba. Adu thanglawi ku khalubada
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯕꯁꯤꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯐꯛ ꯐꯛꯆꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝꯁꯤꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣꯗ ꯑꯩ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯡꯒꯤꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯞꯅ ꯑꯀꯤꯞ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯅꯪꯂꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯠꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯨꯛꯂꯕꯁꯨ ꯈꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯨꯒꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯐꯖꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯛ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯤꯡ ꯃꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯆꯤꯡꯗꯣꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯤꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯎꯆꯤꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥ ꯐꯜꯂꯔꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯌꯣꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯥꯝꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯨꯞꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯈꯥ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯄ꯭ꯔꯩꯅꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯊꯔꯨꯔꯕꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯎꯏꯊꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯎꯁꯣꯟꯅꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯐꯕ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯣ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯤꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯎꯏꯊꯔꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯄꯂꯦꯝꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯂꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯨꯠꯊꯠꯄ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯂꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯅꯝꯒꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯁꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯪꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯞ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯌꯩꯔꯝꯃꯤ
ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯎꯁꯥꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯅꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒ ꯌꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛꯈꯛ ꯀꯟꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥꯗꯨꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯁꯥꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯦꯟꯈꯤꯔ ꯁꯥꯕ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯕꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯌꯥꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯞꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯎꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯚꯝ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯛ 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 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯊꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯦꯡꯊꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯪꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯨꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯇꯥꯄꯣꯛ ꯊꯥꯃꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯨꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯅꯗꯅ ꯆꯟꯅꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ 5 ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝꯅ ꯁꯥꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯈꯥꯛꯂꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯁꯥꯁꯨꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯔꯥꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯁꯅꯤꯀꯣꯜꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯒꯅꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯍꯜꯂꯒꯗꯤ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯂꯦ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯊꯝꯈꯤꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯪꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯩ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯝꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯃꯥꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯐꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ आदा लैरक्पगी अवानादो पुंगनमक काउना मयुम लमदम हाइबदो ओइबनिना अमुक हन्ना चंगेंगि इथिल अमदि माकी मसादा फाउर मतम असिदा सकंगदबा सवा उसेक अदो पाइसेलक्लगा वा वा हाइदुना खोंगले कुलापि सौमैना अस नंगना मरोलमा मथोंग मरम खंगदा खै पुंखोंगदा खोंगी नंगबो अइखोइसि थादोक्तुना मफम करिदा चटख्रो हाइबसु सुंया यादे सकंगदबा सवा उसे नंगबो अइखोइना करमना सामयों यारग लैगदबनो तानिंग्रे चपिख्रो ताइबंग मिरक्ता तिनगनु लमलकी सवा उसे मरक्ता तिनजख्रो असुमनि हेक साउमैसिनासु फागी तौबोइ कैबोइ लक्नदनदि हाइरिब अदुबु
sakangdaba sawa usik angamlagi mapuk langola mana olaki badunati mahak angliba kholiba duda sauna kanna khonglari lukhrabi thiala sigi akoi buda uru laina khonglamle hairaga kauro singdol mai kai tamna paket kirami lak chaumai su set khrabo idra ningna mai tukup ni yenga lai tam sida khangauda ibudo kauro bi singdol adomna paket riba sawa usik to karigumba masak mung su hanaga manadana uba sauraba sawa usik aman sap launa lak angam lagi puk nau na pok liba sakang daba sawa usik to lak raba duda khangau tuna kanna lauki adubu bambai leitri sato kira khangau dana khulak pi mami tagi mapi sintha kapli pai kriba sawa usik tu yi onthopani da asumna tawrakani haibidi sungtha thasaru da bani ngasi aina ukriba do bokarino aidi phagi tawduna sumlakna bani nahan makhaidi awawa machet amata khangda kaina maisak haibadu nangda lairakibani sumthang singoi ngangoiba singlai adugi mahaki thaujalgi matung in ibudo kauruna su sanbiduna adabu ngasi sawa usik ama makhoi laiminarambadagi makhoi sena khaina ba thokiba matam asida ma awa seina kaina maisak adu amuk ningsingna khangba horakli matam asida mari mahaki mapuroiba kaina khibagi maisak punja kaya nipa kaya mathwai mangna manai kaya thawai na pontha pi khibagi maisak mahaki masada loina mak phaurakla macha adu nakal amada thamna makut khutum mada tashi laimai da thinna kap ato bu kunjani pi singa dudi madugi wakhal amata laitre nongai ba monda amadani makoina lairi bas matamasida ibudo kauru singdola duda maka phong bhorakla ibudo kauru mahak masada su samela mapira duna lairembi kaunuda sumna hairi lairembe kari karambu thoklaga doriba haujik oirakliba haujik honglakliba ahung basina kam dawra kadoriba anam kan khraba langna phanaba waraba more jinglaya dusu moreng thangsang on ba macha dogi makutta laikre haibu sisinaba yada makhum maktadagi setho khaidoknaba ngamdana laikre matamasida ai khoina karino mukta wadribasi mapu mahaki khusiam kumhai gi matung inna ai khoina su khut tinjalo yaba natte do kauno na haki wakhal na kari na kya pa madu khairo khoyum lagi di ahal oiriba layam gi di makok hairiba nanai roibi aina kari khangja gadab pumnamak mapu mahaki kumai miram lena si inna signal lehenna bo khona bada kaya gi matik ai khoina wari tongan ba taibang pal singdi haujikti mapung mari phana loinamak mang takna khiba sui haure ai khoi gi miram lena sina nungai na laibra su laida mang tak rasu takta marak kadomak the hairega lairi basi kuirakli amuk tangdi isa inai singse marek mangal thokna hinganingi laheningi masini nanai oibi aigi wakhallon hairagadi ibudo gaurudo maithono minok tamle hairega lairembe madu pumnamak ai khoina thaujaningi haina hekta thaujaloba yararoi koyum layama de mi ani gi marakta phijangna kha ki badanatana ayong mapu mahaki kumai sidai khoina khut tinjelwa yaroi mapu mahaki saibi saitheng kanana tambangam bak mioi ba singasina asuk yamna awa bada songchan na samayong yaningle basina kari yengo ai singmang sida sulairi bilu krabi singase nungai na mafama sida lai basibo thaduk ningna hanagi waraba yengnaba kayana koina lairaraba makhamaduda hanna lainingbugi ithil makhoi mayamgi luching purel oiribi khulakpi sangmaya hairibani pisa sida phawribase ingana uradra masini taibang miwoibagi siamtokpa yararoidaba luraba maram chen mama pungdagi yarpa ahenba haibadu madiyadum matam pumnamakta thiraga da laiba taibang miwoibani yengba tare taibang miwoiba haibado oibani nama iba tolen mahaksu ahalgi matam laksin oisinkre mamangi matamda mihinglen thawai ja pang thoibagi maki layegi khutha amukta ahal oikhibagum jara tolengi sahi asisu ahal oisinkiba khangaudi muring sing saraida anjen anirak sing silubadudagi taibang miwoi singnadi khangdabagi wani tolengi dihe pumnamak marai sai tharaklaban koyum lagi laipok oirabasu taibang miwoi bagi sadongda sangna mahakna laiba oibanina
ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯈꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯅꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯇ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨꯁꯨ ꯌꯋꯥꯄꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗ ꯊꯣꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯦꯠꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯠꯐꯝ ꯆꯦꯠꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯝꯁꯨꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯐꯛꯆꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯄꯥꯎ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔꯃꯄꯤ ꯍꯣꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯥ ꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯎꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯒ ꯌꯥꯎ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣ ꯀꯔꯤꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯐꯨꯟ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯅꯥꯃꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯃꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯌꯦꯡꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯔꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯤ ꯁꯔꯨꯗꯣ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯟꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅꯦꯡꯉꯤ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯥꯃꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯥꯃꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯃ ꯅꯃꯛ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡꯌꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯃꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯎꯁꯥ ꯎꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯎꯔꯦꯜꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯎꯖꯥ ꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯟꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯥꯡꯅꯗꯅ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯆꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯣꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ
Hay lairembi nang na aibo matang sida kai haurage dana ningli bro selo aigi mangna thoklakan amuk hannasu aigi mangna chongthorakan nangombi amana aigi phamda kayagi matik yet ki haibase nangna di khangdraba male nangi mikup amon sinawari saringe mikup nom chingau dabada aidi yaknabagi makutta ngaksi kieng doribani lai menno khakna nokna makutta su yai ma paina tingthorakni hantak mukti yaya si logjero haibadi haidri ahan bada haikrabanina yengjo aina pairi ba yai si masigi yai sina nahaki damak kayagi matik kanagadagi haibado yon ani saujanna lokthok pa yadri ba moreng thang sang se masibu seto khaidok na handuna khoyum fataba yai tamba sibu nahakna mapung phana khudum chanchinduna mathwai lowba ngammagan takanba ngamba pumnamakpu ngamba yai thau haibaduni masi nahakpu pahamdabra haiduna karemnaba minok amadano hairaklibadugadi mak pamdi pamlabani adu pamba sana nganglubadi yaroi pamdaba sagi khanna sababadusu mapukningda khallaga hairakli yaina bu kaidaugaduribanoda nangdi aingonda pini haisu pidaba lairimbi masagi ngangi bu wasu ngaktabana haknabo pigadaba oidi nangna aigi nakta changla sum pirakpa yai aina nang tanggadaba laiti piroidabagi natro thangdaba usasida nahakna thoklaklaga aingonda laknariba karim ka thainaribado madudi nawa dum naude nangi yai dudi sumne hairaga mahaksu mamaido sagatna sugatle hairaga makha adonda yengthaba matamda moreng thangsang yunglaga lairiba makhong aduda karigumba mi ama laibagum uram thangma mikupta moreng thangsang no ta pairaga soro singna sien khibagum tawki ganano ngai ko ai chabo laho adubu kaimda khumlamdri chanamaki moreng thangsang chinglaga pu khibagum taw tamasida mahaki mayok nabada lairambi lairimbi dusu akibagi phibam lawre hairaga maya ka tho phi kamni hairaga usadu da lairambadu da sababa khangpre khang masadu longni hekta uthaktu digi kelake thawni makhona chapsilaga phawbana maknam phudha hogalakli thangna mikopta yengubada lairimbi du lairamdri sababa ningsha sor chauna hole karino aigi phamdo oirakliba thoklaliba mayam siba asumna oirakani di khaludabani amaiba tolengi thausangi matungi na moreng thangsang du phangjare hairaga moreng thangsang na aibusu thausa biraktaba masibu sana makita singna ai makhoiga amuktang samayung yarubana phagadoribra aigi moreng thangsang puduna chatkribadasu ngarangi singsen bi sakmana bi nipi singadugi manungda amana soidun oirangmani phiba mong matawdo masak ma udaba taragasu yamna manakre khanganidana masak manai phaibok taret puke haidana makhoina aibu ngarang su laknaba apangba sidan tamnarai puraba khulladuda aibu lamjingna pusale hairaga ngasina mu aigi moreng thangsang puduna chatki khanganidana haidana akiba pumnamak thadokle harega udu ro kumthare udu yoromdai kumakha yoromdai matamassidani maikhu anga orang aidan ukhong singaduda karomdagi tholibon hongde tholakna maikhu inba hor madudagi sababa khangli khoyum fataba yai tamaya kayamdai hai vor ka khale hairega nasai mahangna phamamnuda phamaga laikre sababa ta singna samamna ba haibudu oirabani mahaki masasida tawrakliba oirakliba si matang aduna moreng thangsang tanarubagi haibagi wakhal thadokna tominna machi edu tasilaga lai makhia chiknadi ngarang ini pitere ado hantak mukha unarabadi madu khangni aduna singnakrabani numidang ahingi matamdi oisilak ahingi matam sida kamdawriba sababadi uthak aduda ngana mahak lai matam sida mangna tonglaga laiba chawrubu ujaw je hekta sarik nikbigomna thak nik bahorla Shawa makul aduna tadana bayuna chena ponsin laga tumkibanina mami singla kodu kolaga lay kana hai nila koduda ukha somda uthaga sigi masi di yeng dubu kari sungang ngai oiba amadi tongan ba hongba mate u phangdi o si mong hadan do mak hori thangna ba u singdi masi su lengba u masi dani sababa masa nungnang ba ukhal chaning tada ba poglakli kari matawno shumna kayam kuina aina laibasi yagaduriban usida niglibasi soidana khoyum fataba yai tambagi mitrang aigi khutta siba phopchau khoji asina aingonda pumnama khangan bana aki to jang phawlaga usida gi kumtharak le hairaga
ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯅꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯈꯛ ꯎꯍꯟꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯁꯥꯕꯕ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯨꯁꯦꯠꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯨꯞꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯀꯨꯞꯊꯔꯤꯕ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯃꯄꯥꯟꯈꯛ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯑꯣꯔꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯡꯗꯉꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯊꯛꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯗꯦ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤꯅ ꯄꯨꯊꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯤꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯝꯊꯕꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗꯪ ꯐꯠ ꯌꯥꯜꯂꯋꯏ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄꯒ ꯇꯣꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯐꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯞꯅ ꯌꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯎꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯜꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯧꯅ ꯆꯦꯟꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯝꯂꯕ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯀꯨꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯀꯟ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯠꯆꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯐꯤꯖꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯪꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯄꯨꯡꯃꯨꯗꯒ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯁꯃꯤꯜ ꯁꯈꯤꯅꯥꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯂꯪ ꯄꯥꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯅ ꯄꯥꯏꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯟꯈꯣꯜꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯣꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 50 ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 50 ꯁꯨꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯍꯪꯇꯛꯇ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯃꯛꯅꯤꯅ ꯊꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯀꯦꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯝꯖꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯁꯥꯃꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ. ꯌꯥꯏꯉꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯕꯨꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯥꯏꯄꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯌꯥꯏ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯍꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯈꯤꯒꯅꯤꯗꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯌꯥꯏ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯃꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯨꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯈꯜꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤꯃꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯕꯕ ꯎꯇꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ. ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯆꯤꯡꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟꯃꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤꯈꯛ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯕꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯄꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯄꯨꯗꯦ. ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯊꯨꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ? ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯒꯅꯤ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯣ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯃꯒ ꯁꯥꯃꯌꯣꯝ ꯌꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯔꯪ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯠ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯇꯦꯛ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯀꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈꯤ. ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯌꯥꯛꯅꯒ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯥꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯗꯤꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯂꯩ ꯃꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯤ.
lamlay maheloi taret ni sakmana bani pi taret uri badus atau pakari sunati maki makuda pai riba moreng thangsang asibusu makhoi na mulladuna makhoi na pamladuna sawagi mamang digi lakiban tasing na hairabadi lamlay maheloi taret na chelarabani hoksik sababasi maki makuta khusi popchau si yaubana shiro lakna puning umai kai de puba ngamjadabagi wani laing amadu sunakala maronda pai na lakli sum lakpada mamangi matamda shaba bohoi na thengna kiba nongmadula tiatak da uru laisenba nonglai nuksit kaya su lai na sitlaga lairamatu adubu laingam mapangal thaubanina nonglai nuksitugi manak na nakna paiselabasu masa phau maduda machi yengpau singba ngamte machil da bodi swali karam nonglai nuksit mo nongmadula tiatak sida laiselna sitliba siba masi piba maniko mau salairin bi ima mahaki kumaise jajani si hairega mapamdu lale hairega mahak adu maksabana leiram gada mai ge dabu thi dana laklibani adu buta singna hairabada lainga machine su sababa bi mating pang balak libani dana tawragi basi mahak mashana su wakhalda koyum fataba yai tamasibu karam na lakhat na hat kani mapa tole na hairamado pom namak akau pori chankraba sum lakpana mahakna mapa sanara thengnare upsilaga laimaida taraga lairing to sababana wanglaba nongmadula tia takudigi ek paitara laimaida tabaga mafamasida laingamni chamillama phangre sababadubu mahakna konkhatle hairaga mafamasidi tamna mapa chaba amada puraga laklan mayum tamna pubade hek yadri man safabasiana wakhal tahallaga mapung phana pukmen paumena trapati haidam jingi singse amada lairiba nungpak thakaduda thamle hairaga mahakni saso shau no hontokli dihe mata sigi yengone koyum fataba yai tamaga samayung yagani kakai dana lairiba sibu magi sariwa saksi thugairi hairaga aina yumba pura basu yaroi dori ipa tolena haibada mahak natragadi koyum fataba yai tamba samayung yaningai miram lena sidhausik maka fongna maru huna pukri hairi dihi mata sigi yung haiduna isin kuzo mafam maduda ko matsa hadudagi kalle hairaga maiduda haisan madu faw safaba gyan lakti ai makut ye thangbasida su aina nahanwai siramba kochiya kon binugo sangmana biga sine haira makut aduna ta pairaga sathu namaki makuta sijal next season maga sababagi masado hetta matik thik phawra karinu ne laingam na phan oh magi makotagi khuzi lauthokli basida mabuk phatradana ningai tawri boy makotagi phat lauthoklaga amuk sijali madudagi sababa tumina amuk laikre laingam di nokre maigre na tawja sarisi yengoni edana magi makhwangdi yengubada su moreng thang sangdu su yoromdri oi dai makhwangdi yepkrabadi yepi haiba u khangdaba thang sang domi yablongani aina udabagi wani wakhal tarakpa ngaiba oina mafam asigi akoi basida kari chaba thakpa yabagi edu thiraga magi kharak thambidrabadi horen mabuk lamane loiraga ni mabuk sisu isi sili sara helaga yai tamagi likhul liraga leirabar kaimum tawrini masya aina laingam akoi budu de yeng kari budu haurune gi sing haibong khara horamba sing siapta hoba lafu pambi amani dagi lafu tharo khara yalamadu mangairi madu yak ta puselaga tham laingam laibanina koyum fataba yai tamba sapfongdi mafam asigi akoi budasu senarakti lamlai me heloi taresu manak sang mangamde som tauna sababagi mapunsi asi yono khuyawna ba kudong sadaba haiba sigi piba masi phawi yorle wari sigi makhata ba sharukta kariba oirakaduriba tasengna chanamaki nausonaraba sababasina yai tamba samayong yagaduriba nakti naksilakli kuiraklaroi yawraklagani tangkakado wari sigi saruksi loisilakpagi iroinana mayangi mafamda wahang amakak hangsaranki madudi wari asida yawriba kaya sigi manungda adomna khwaidagi pamjaba amadi adomna tasengnamakki miramlen sidaga lairamlabadi mafamadda chatlaga laingba mafamga yawrabadi kamena thambiram aduga khulado adomna pambiribagi maramadasu haibiram aroi boina bikas NBS na mayambo khorom jai